အိန္ဒိယယမက သတ္တမပလ္လင်ကို ပူဇော်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ သတ္တမပလ္လင်ဟာ အနာဂရဝါရမှာမှ ပဉ္စနိတ်ကို ပူဇော်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. အဘိဓမ္မာပိဋက အိန္ဒိယယမက ပါဠိ ပုဗ္ဝတ္တိ ဥပ္ပါဒဝါရ အနာဂရဝါရ ပဉ္စနိတ် ပဉ္စနိကပုဂ္ဂလ။ Yathā cakkhundriyāna obhijjhati, tathā sotindriyāna obhijjhatīti āmantā. Yathā vā pana sotindriyāna obhijjhati, tathā cakkhundriyāna obhijjhatīti āmantā. Yathā cakkhundriyāna obhijjhati, tathā ghānindriyāna obhijjhatīti āmantā. Yathā vā pana ghānindriyāna obhijjhati, tathā cakkhundriyāna obhijjhatīti. Ye rūpāvacaraṃ upapajjitvā parinibbāyissanti, tesaṃ ghānindriyaṃ obhijjhati, no ca tesaṃ cakkhundriyāna obhijjhati. Pacchimabhavikānaṃ ye ca arūpaṃ upapajjitvā parinibbāyissanti, tesaṃ ghānindriyañca na obhijjhati, cakkhundriyañca na obhijjhati. Yathā cakkhundriyaṃ na obhijjhati, tathā itthindriyaṃ na obhijjhatīti āmantā. Yathā vā pana itthindriyaṃ na obhijjhati, tathā cakkhundriyaṃ na obhijjhatīti. Ye rūpāvacaraṃ upapajjitvā parinibbāyissanti, ye ca purisā ettāneva bhāvena katīhi bhave dassitvā parinibbāyissanti, tesaṃ itthindriyaṃ na obhijjhati, no ca tesaṃ cakkhundriyaṃ na obhijjhati. Pacchimabhavikānaṃ ye ca arūpaṃ upapajjitvā parinibbāyissanti, tesaṃ itthindriyañca na obhijjhati, cakkhundriyañca na obhijjhati. Yathā cakkhundriyaṃ na obhijjhati, tathā purisendriyaṃ na obhijjhatīti āmantā. Yathā vā pana purisendriyaṃ na obhijjhati, tathā cakkhundriyaṃ na obhijjhatīti. Ye rūpāvacaraṃ upapajjitvā parinibbāyissanti, yā ca itthiyo ettāneva bhāvena katīhi bhave dassitvā parinibbāyissanti, tesaṃ purisendriyaṃ na obhijjhati, no ca tesaṃ cakkhundriyaṃ na obhijjhati. Pacchimabhavikānaṃ ye ca arūpaṃ upapajjitvā parinibbāyissanti, tesaṃ purisendriyañca na obhijjhati, cakkhundriyañca na obhijjhati. Yathā cakkhundriyaṃ na obhijjhati, tathā jīvitindriyaṃ na obhijjhatīti. Ye arūpaṃ upapajjitvā parinibbāyissanti, tesaṃ cakkhundriyaṃ na obhijjhati, no ca tesaṃ jīvitindriyaṃ na obhijjhati. Pacchimabhavikānaṃ tesaṃ cakkhundriyañca na obhijjhati, jīvitindriyañca na obhijjhati. Yathā vā pana jīvitindriyaṃ na obhijjhati, tathā cakkhundriyaṃ na obhijjhatīti āmantā. Yathā cakkhundriyaṃ na obhijjhati, tathā somanassendriyaṃ na obhijjhatīti āmantā. Yathā vā pana somanassendriyaṃ na obhijjhati, tathā cakkhundriyaṃ na obhijjhatīti. Ye ca cakkhukā upekkhāya upapajjitvā parinibbāyissanti, tesaṃ somanassendriyaṃ na obhijjhati, no ca tesaṃ cakkhundriyaṃ na obhijjhati. Pacchimabhavikānaṃ ye ca arūpaṃ upapajjitvā parinibbāyissanti, tesaṃ Domanattindriyaṃsa na uppajjitvāti cakkhuindriyaṃsa na uppajjitvāti, yadā cakkhuindriyaṃ na uppajjitvāti, tadā upekkkhindriyaṃ na uppajjitvātīti. Ye arūpaṃ uppajjitvā parinibbayittanti, te taṃ cakkhuindriyaṃ na uppajjitvāti, no ca te taṃ upekkkhindriyaṃ na uppajjitvāti. Pacchimabhavikānaṃ te taṃ cakkhuindriyaṃsa na uppajjitvāti, upekkkhindriyaṃsa na uppajjitvāti, yadā vā pana upekkkhindriyaṃ na uppajjitvāti, tadā cakkhuindriyaṃ na uppajjitvātīti. Ye taṃ cakkhukā domanattena uppajjitvā parinibbayittanti, te taṃ upekkkhindriyaṃ na uppajjitvāti, no ca te taṃ cakkhuindriyaṃ na uppajjitvāti. Pacchimabhavikānaṃ te taṃ upekkkhindriyaṃsa na uppajjitvāti, cakkhuindriyaṃsa na uppajjitvāti, yadā cakkhuindriyaṃ na uppajjitvāti, tadā tattindriyaṃ paññindriyaṃ manindriyaṃ na uppajjitvātīti. Ye arūpaṃ uppajjitvā parinibbayittanti, te taṃ cakkhuindriyaṃ na uppajjitvāti, no ca te taṃ manindriyaṃ na uppajjitvāti. Pacchimabhavikānaṃ te taṃ cakkhuindriyaṃsa na uppajjitvāti, manindriyaṃsa na uppajjitvāti, yadā vā pana manindriyaṃ na uppajjitvāti, tadā cakkhuindriyaṃ na uppajjitvātīti. Āmantā. Cakkhuindriyamūlakaṃ. Yadā ghānindriyaṃ na uppajjitvāti, tadā ittthindriyaṃ na uppajjitvātīti. Āmantā. Yadā vā pana ittthindriyaṃ na uppajjitvāti, tadā ghānindriyaṃ na uppajjitvātīti. Ye puriṭā eteneva bhāvena katici bhave ṭhāpetvā parinibbayittanti, te taṃ ittthindriyaṃ na uppajjitvāti, no ca te taṃ ghānindriyaṃ na uppajjitvāti. Pacchimabhavikānaṃ ye ca rūpāvacaraṃ arūpāvacaraṃ uppajjitvā parinibbayittanti, te taṃ ittthindriyaṃsa na uppajjitvāti, ghānindriyaṃsa na uppajjitvāti, yadā ghānindriyaṃ na uppajjitvāti, tadā puriṭṭhindriyaṃ na uppajjitvātīti. Āmantā. Yadā vā pana puriṭṭhindriyaṃ na uppajjitvāti, tadā ghānindriyaṃ na uppajjitvātīti. Yā itthiyo eteneva bhāvena katici bhave ṭhāpetvā parinibbayittanti, tā taṃ puriṭṭhindriyaṃ na uppajjitvāti, no ca tā taṃ ghānindriyaṃ na uppajjitvāti. Pacchimabhavikānaṃ ye ca rūpāvacaraṃ arūpāvacaraṃ uppajjitvā parinibbayittanti, te taṃ puriṭṭhindriyaṃsa na uppajjitvāti, ghānindriyaṃsa na uppajjitvāti, yadā ghānindriyaṃ na uppajjitvāti, tadā jīvitindriyaṃ na uppajjitvātīti. Ye rūpāvacaraṃ arūpāvacaraṃ uppajjitvā parinibbayittanti, te taṃ ghānindriyaṃ na uppajjitvāti, no ca te taṃ jīvitindriyaṃ na uppajjitvāti. Pacchimabhavikānaṃ te taṃ ghānindriyaṃsa na uppajjitvāti, jīvitindriyaṃsa na uppajjitvāti, yadā vā pana jīvitindriyaṃ na uppajjitvāti, tadā ghānindriyaṃ na uppajjitvātīti. Āmantā. Yadā ghānindriyaṃ na uppajjitvāti, tadā domanattindriyaṃ na uppajjitvātīti. Ye rūpāvacaraṃ uppajjitvā parinibbayittanti, te taṃ ghānindriyaṃ na uppajjitvāti, no ca te taṃ domanattindriyaṃ na uppajjitvāti. Pacchimabhavikānaṃ ye ca arūpaṃ obhapajjitvā parinibbāyittanti te taṃ ghānindriyañca na obhajjitati, domanattindriyañca na obhajjitati. Yadā vā pana domanattindriyaṃ na obhajjitati, tadā ghānindriyaṃ na obhajjitatīti. Ye ca gaṇakā upekkhāya obhapajjitvā parinibbāyittanti te taṃ domanattindriyaṃ na obhajjitati, no ca te taṃ ghānindriyaṃ na obhajjitati. Pacchimabhavikānaṃ ye ca arūpaṃ obhapajjitvā parinibbāyittanti te taṃ domanattindriyañca na obhajjitati, ghānindriyañca na obhajjitati. Yadā ghānindriyaṃ na obhajjitati, tadā upekkhindriyaṃ na obhajjitatīti. Ye rūpāvacaraṃ arūpāvacaraṃ obhapajjitvā parinibbāyittanti te taṃ ghānindriyaṃ na obhajjitati, no ca te taṃ upekkhindriyaṃ na obhajjitati. Pacchimabhavikānaṃ ye ca domanattena rūpāvacaraṃ obhapajjitvā parinibbāyittanti te taṃ ghānindriyañca na obhajjitati, upekkhindriyañca na obhajjitati. Yadā vā pana upekkhindriyaṃ na obhajjitati, tadā ghānindriyaṃ na obhajjitatīti. Ye ca gaṇakā domanattena obhapajjitvā parinibbāyittanti te taṃ upekkhindriyaṃ na obhajjitati, no ca te taṃ ghānindriyaṃ na obhajjitati. Pacchimabhavikānaṃ ye ca domanattena rūpāvacaraṃ obhapajjitvā parinibbāyittanti te taṃ upekkhindriyañca na obhajjitati, ghānindriyañca na obhajjitati. Yadā ghānindriyaṃ na obhajjitati, tadā dadhindriyaṃ paññindriyaṃ manindriyaṃ na obhajjitatīti. Ye rūpāvacaraṃ arūpāvacaraṃ obhapajjitvā parinibbāyittanti te taṃ ghānindriyaṃ na obhajjitati, no ca te taṃ manindriyaṃ na obhajjitati. Pacchimabhavikānaṃ te taṃ ghānindriyañca na obhajjitati, manindriyañca na obhajjitati. Yadā vā pana manindriyaṃ na obhajjitati, tadā ghānindriyaṃ na obhajjitatīti. Amantā ghānindriyamūlakā. Yadā etthindriyaṃ na obhajjitati, tadā puritindriyaṃ na obhajjitatīti. Ye puritā etteneva bhāvena katīhi bhave daṭṭhitvā parinibbāyittanti te taṃ etthindriyaṃ na obhajjitati, no ca te taṃ puritindriyaṃ na obhajjitati. Pacchimabhavikānaṃ ye ca rūpāvacaraṃ arūpāvacaraṃ obhapajjitvā parinibbāyittanti te taṃ etthindriyañca na obhajjitati, puritindriyañca na obhajjitati. Yadā vā pana puritindriyaṃ na obhajjitati, tadā etthindriyaṃ na obhajjitatīti. Yā itthiyo etteneva bhāvena katīhi bhave daṭṭhitvā parinibbāyittanti tā taṃ puritindriyaṃ na obhajjitati, no ca tā taṃ etthindriyaṃ na obhajjitati. Pacchimabhavikānaṃ ye ca rūpāvacaraṃ arūpāvacaraṃ obhapajjitvā parinibbāyittanti te taṃ puritindriyañca na obhajjitati, etthindriyañca na obhajjitati. Yadā etthindriyaṃ na obhajjitati, tadā jīvitindriyaṃ na obhajjitatīti. Ye rūpāvacaraṃ arūpāvacaraṃ obhapajjitvā parinibbāyittanti, ye ca puritā etteneva bhāvena katīhi bhave daṭṭhitvā parinibbāyittanti te taṃ Itthendriyaṃ na uppajjitvā no sādetaṃ, jīvitindriyaṃ na uppajjitvā pacchimabhavikānaṃ detaṃ. Itthendriyañca na uppajjitvā jīvitindriyañca na uppajjitvā, yadvā pana jīvitindriyaṃ na uppajjitvā tattha itthendriyaṃ na uppajjitvāti. Āmantā. Yattha itthendriyaṃ na uppajjitvā tattha domanassindriyaṃ na uppajjitvāti. Ye rūpāvacaraṃ uppajjitvā parinibbayyanti, ye ca phuṭitā etena bhāvena katici bhave daṭṭhitvā domanassena uppajjitvā parinibbayyanti, te taṃ itthendriyaṃ na uppajjitvā no sādetaṃ, domanassindriyaṃ na uppajjitvā pacchimabhavikānaṃ. Ye ca arūpaṃ uppajjitvā parinibbayyanti, ye ca phuṭitā etena bhāvena katici bhave daṭṭhitvā upekkhāya uppajjitvā parinibbayyanti, te taṃ itthendriyañca na uppajjitvā domanassindriyañca na uppajjitvā, yadvā pana domanassindriyaṃ na uppajjitvā tattha itthendriyaṃ na uppajjitvāti. Yā itthiyo etena bhāvena katici bhave daṭṭhitvā upekkhāya uppajjitvā parinibbayyanti, tā taṃ domanassindriyaṃ na uppajjitvā no sādetaṃ, itthendriyaṃ na uppajjitvā pacchimabhavikānaṃ. Ye ca arūpaṃ uppajjitvā parinibbayyanti, ye ca phuṭitā etena bhāvena katici bhave daṭṭhitvā upekkhāya uppajjitvā parinibbayyanti, te taṃ domanassindriyañca na uppajjitvā itthendriyañca na uppajjitvā, yattha itthendriyaṃ na uppajjitvā tattha upekkhindriyaṃ na uppajjitvāti. Ye rūpāvacaraṃ arūpāvacaraṃ uppajjitvā parinibbayyanti, ye ca phuṭitā etena bhāvena katici bhave daṭṭhitvā upekkhāya uppajjitvā parinibbayyanti, te taṃ itthendriyaṃ na uppajjitvā no sādetaṃ, upekkhindriyaṃ na uppajjitvā pacchimabhavikānaṃ. Ye ca phuṭitā etena bhāvena katici bhave daṭṭhitvā domanassena uppajjitvā parinibbayyanti, te taṃ itthendriyañca na uppajjitvā upekkhindriyañca na uppajjitvā, yadvā pana upekkhindriyaṃ na uppajjitvā tattha itthendriyaṃ na uppajjitvāti. Yā itthiyo etena bhāvena katici bhave daṭṭhitvā domanassena uppajjitvā parinibbayyanti, tā taṃ upekkhindriyaṃ na uppajjitvā no sādetaṃ, itthendriyaṃ na uppajjitvā pacchimabhavikānaṃ. Ye ca phuṭitā etena bhāvena katici bhave daṭṭhitvā domanassena uppajjitvā parinibbayyanti, te taṃ upekkhindriyañca na uppajjitvā itthendriyañca na uppajjitvā, yattha itthendriyaṃ na uppajjitvā tattha satthendriyaṃ paññendriyaṃ manendriyaṃ na uppajjitvāti. Ye rūpāvacaraṃ arūpāvacaraṃ uppajjitvā parinibbayyanti, ye ca phuṭitā etena bhāvena katici bhave daṭṭhitvā parinibbayyanti, te taṃ itthendriyaṃ na uppajjitvā no sādetaṃ, manendriyaṃ na uppajjitvā pacchimabhavikānaṃ. Te taṃ itthendriyañca na uppajjitvā manendriyañca na uppajjitvā yadavā pahānamanindriyaṃ na uppajjitvāti, tattha itthendriyaṃ na uppajjitvātīti āmantā. Itthindriyamūlakaṃ. Yathā purisendriyaṃ na uppajjitvāti, tattha jīvitindriyaṃ na uppajjitvātīti. Ye rūpāvacaraṃ arūpāvacaraṃ uppajjitvā parinibbayittanti, yāsā itthiyo, ettenevabhāvena kātici bhave ṭhapetvā parinibbayittanti, te taṃ purisendriyaṃ na uppajjitvāti, no ca te taṃ jīvitindriyaṃ na uppajjitvāti. Pacchimabhavikānaṃ te taṃ purisendriyañca na uppajjitvāti, jīvitindriyañca na uppajjitvāti, yadavā pahānajīvitindriyaṃ na uppajjitvāti, tattha purisendriyaṃ na uppajjitvātīti āmantā. Yathā purisendriyaṃ na uppajjitvāti, tattha domanassendriyaṃ na uppajjitvātīti. Ye rūpāvacaraṃ uppajjitvā parinibbayittanti, yāsā itthiyo, ettenevabhāvena kātici bhave ṭhapetvā domanassena uppajjitvā parinibbayittanti, te taṃ purisendriyaṃ na uppajjitvāti, no ca te taṃ domanassendriyaṃ na uppajjitvāti. Pacchimabhavikānaṃ ye ca arūpaṃ uppajjitvā parinibbayittanti, yāsā itthiyo, ettenevabhāvena kātici bhave ṭhapetvā upekkhāya uppajjitvā parinibbayittanti, te taṃ purisendriyañca na uppajjitvāti, domanassendriyañca na uppajjitvāti, yadavā pahānadomanassendriyaṃ na uppajjitvāti, tattha purisendriyaṃ na uppajjitvātīti. Ye purisā ettenevabhāvena kātici bhave ṭhapetvā upekkhāya uppajjitvā parinibbayittanti, te taṃ domanassendriyaṃ na uppajjitvāti, no ca te taṃ purisendriyaṃ na uppajjitvāti. Pacchimabhavikānaṃ ye ca arūpaṃ uppajjitvā parinibbayittanti, yāsā itthiyo, ettenevabhāvena kātici bhave ṭhapetvā upekkhāya uppajjitvā parinibbayittanti, te taṃ domanassendriyañca na uppajjitvāti, purisendriyañca na uppajjitvāti. Yathā purisendriyaṃ na uppajjitvāti, tattha upekkhindriyaṃ na uppajjitvātīti. Ye rūpāvacaraṃ arūpāvacaraṃ uppajjitvā parinibbayittanti, yāsā itthiyo, ettenevabhāvena kātici bhave ṭhapetvā upekkhāya uppajjitvā parinibbayittanti, te taṃ purisendriyaṃ na uppajjitvāti, no ca te taṃ upekkhindriyaṃ na uppajjitvāti. Pacchimabhavikānaṃ yāsā itthiyo, ettenevabhāvena kātici bhave ṭhapetvā domanassena uppajjitvā parinibbayittanti, te taṃ purisendriyañca na uppajjitvāti, upekkhindriyañca na uppajjitvāti, yadavā pahānaupekkhindriyaṃ na uppajjitvāti, tattha purisendriyaṃ na uppajjitvātīti. Ye purisā ettenevabhāvena kātici bhave ṭhapetvā domanassena uppajjitvā parinibbayittanti, te taṃ upekkhindriyaṃ na uppajjitvāti, no ca te taṃ purisendriyaṃ na uppajjitvāti. Pacchimabhavikānaṃ yāsā itthiyo, ettenevabhāvena kātici bhave ṭhapetvā domanassena uppajjitvā parinibbayittanti, te taṃ upekkhindriyañca na uppajjitvāti, purisendriyañca na uppajjitvāti. Yathā purisendriyaṃ na uppajjitvāti, tattha satthendriyaṃ paññendriyaṃ manendriyaṃ na uppajjitabbitīti. Ye rūpāvacaraṃ arūpāvacaraṃ uppajjitvā parinibbayittanti, yāsā itthiyo, eteneva bhāvena katīhi bhave ṭhāpetvā parinibbayittanti, te taṃ purisendriyaṃ na uppajjitanti, no ca te taṃ manendriyaṃ na uppajjitanti, pacchimabhavikānaṃ te taṃ purisendriyañca na uppajjitanti, manendriyañca na uppajjitanti, yathā vā pana manendriyaṃ na uppajjitanti, tathā purisendriyaṃ na uppajjitatīti. Āmantā purisendriyamūlakaṃ. Yathā jīvitindriyaṃ na uppajjitanti, tathā somanassindriyaṃ na uppajjitatīti. Āmantā. Yathā vā pana somanassindriyaṃ na uppajjitanti, tathā jīvitindriyaṃ na uppajjitatīti. Yathā cittassa anantara upekkhāsampayutta pacchimā cittaṃ uppajjitanti, te taṃ somanassindriyaṃ na uppajjitanti, no ca te taṃ jīvitindriyaṃ na uppajjitanti, pacchimā cittasmiṃ te taṃ somanassindriyañca na uppajjitanti, jīvitindriyañca na uppajjitanti, yathā jīvitindriyaṃ na uppajjitanti, tathā upekkhindriyaṃ na uppajjitatīti. Āmantā. Yathā vā pana upekkhindriyaṃ na uppajjitanti, tathā jīvitindriyaṃ na uppajjitatīti. Yathā cittassa anantara somanassasampayutta pacchimā cittaṃ uppajjitanti, te taṃ upekkhindriyaṃ na uppajjitanti, no ca te taṃ jīvitindriyaṃ na uppajjitanti, pacchimā cittasmiṃ te taṃ upekkhindriyañca na uppajjitanti, jīvitindriyañca na uppajjitanti, yathā jīvitindriyaṃ na uppajjitanti, tathā saddhindriyaṃ paññindriyaṃ manindriyaṃ na uppajjitatīti. Āmantā. Yathā vā pana manindriyaṃ na uppajjitanti, tathā jīvitindriyaṃ na uppajjitatīti. Āmantā jīvitindriyamūlakaṃ. Yathā somanassindriyaṃ na uppajjitanti, tathā upekkhindriyaṃ na uppajjitatīti. Yathā cittassa anantara upekkhāsampayutta pacchimā cittaṃ uppajjitanti, te taṃ somanassindriyaṃ na uppajjitanti, no ca te taṃ upekkhindriyaṃ na uppajjitanti, pacchimā cittasmiṃ te taṃ somanassindriyañca na uppajjitanti, upekkhindriyañca na uppajjitanti, yathā vā pana upekkhindriyaṃ na uppajjitanti, tathā somanassindriyaṃ na uppajjitatīti. Yathā cittassa anantara somanassasampayutta pacchimā cittaṃ uppajjitanti, te taṃ upekkhindriyaṃ na uppajjitanti, no ca te taṃ somanassindriyaṃ na uppajjitanti, pacchimā cittasmiṃ te taṃ upekkhindriyañca na uppajjitanti, somanassindriyañca na uppajjitanti, yathā somanassindriyaṃ na uppajjitanti, tathā saddhindriyaṃ paññindriyaṃ manindriyaṃ na uppajjitatīti. Yathā cittassa anantara upekkhāsampayutta pacchimā cittaṃ uppajjitanti, te taṃ somanassindriyaṃ na uppajjitanti, no ca te taṃ manindriyaṃ na uppajjitanti, pacchimā cittasmiṃ te taṃ somanassindriyañca na uppajjitanti, manindriyañca na uppajjitanti, yathā vā pana manindriyaṃ na uppajjitanti, tathā somanassindriyaṃ na uppajjitatīti. Āmantā. Somanassindriyamūlakaṃ. Yathā upekkhindriyaṃ na uppajjitanti, tathā သတ္တိန္ဒြိယံ ပညိန္ဒြိယံ မနိန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတီတိ။ ယဿာ စိတ်တပ်သာ အနန္တရ သောမနဿ သမ္ပယုတ်တာ ပစိမစိတ်တံ ဥပ္ပဇိဿတိ။ တေသံ ဥပေက္ခိန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ နောစ တေသံ မနိန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ ပစိမစိတ်တပ်သမင်္ဂိနံ တေသံ ဥပေက္ခိန္ဒြိယဉ္စ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ မနိန္ဒြိယဉ္စ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ ယဿဝါ ပါဏာ မနိန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ တဿ ဥပေက္ခိန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတီတိ။ အာမန္တာ ဥပေက္ခိန္ဒြိယမူလကံ ယဿာ သတ္တိန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ တဿ ပညိန္ဒြိယံ မနိန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတီတိ။ အာမန္တာ ယဿဝါ ပါဏာ မနိန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ တဿ သတ္တိန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတီတိ။ အာမန္တာ သတ္တိန္ဒြိယမူလကံ ယဿာ ပညိန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ တဿ မနိန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတီတိ။ အာမန္တာ ယဿဝါ ပါဏာ မနိန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ တဿ ပညိန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတီတိ။ အာမန္တာ ပညိန္ဒြိယမူလကံ ပစ္ဆဏိကဩဃာသ ယထာ စက္ခုန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ တထာ သောတိန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတီတိ။ အာမန္တာ ယထာဝါ ပါဏာ သောတိန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ တထာ စက္ခုန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတီတိ။ အာမန္တာ ယထာ စက္ခုန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ တထာ ဂာနေန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတီတိ။ အာမန္တာ ယထာဝါ ပါဏာ ဂာနေန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ တထာ စက္ခုန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတီတိ။ ရူပာဝစရေ တထာ ဂာနေန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ နောစ တထာ စက္ခုန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ အသညဿတေ အရူပေ တထာ ဂာနေန္ဒြိယဉ္စ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ စက္ခုန္ဒြိယဉ္စ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ ယထာ စက္ခုန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ တထာ ဣဋ္ဌိန္ဒြိယံ ပုရိသိန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတီတိ။ အာမန္တာ ယထာဝါ ပါဏာ ပုရိသိန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ တထာ စက္ခုန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတီတိ။ ရူပာဝစရေ တထာ ပုရိသိန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ နောစ တထာ စက္ခုန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ အသညဿတေ အရူပေ တထာ ပုရိသိန္ဒြိယဉ္စ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ စက္ခုန္ဒြိယဉ္စ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ ယထာ စက္ခုန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ တထာ ဇီဝိတိန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတီတိ။ ဥပ္ပဇိဿတိ။ ယထာဝါ ပါဏာ ဇီဝိတိန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ တထာ စက္ခုန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတီတိ။ နတ္ထိ။ ယထာ စက္ခုန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ တထာ သောမနဿိန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတီတိ။ အာမန္တာ ယထာဝါ ပါဏာ သောမနဿိန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ တထာ စက္ခုန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတီတိ။ အာမန္တာ ယထာ စက္ခုန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ တထာ ဥပေက္ခိန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတီတိ။ အရူပေ တထာ စက္ခုန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ နောစ တထာ ဥပေက္ခိန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ အသညဿတေ တထာ စက္ခုန္ဒြိယဉ္စ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ ဥပေက္ခိန္ဒြိယဉ္စ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ ယထာဝါ ပါဏာ ဥပေက္ခိန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ တထာ စက္ခုန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတီတိ။ အာမန္တာ ယထာ စက္ခုန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ တထာ သတ္တိန္ဒြိယံ ပညိန္ဒြိယံ မနိန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတီတိ။ အရူပေ တထာ စက္ခုန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ နောစ တထာ မနိန္ဒြိယံ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ အသညဿတေ တထာ စက္ခုန္ဒြိယဉ္စ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ မနိန္ဒြိယဉ္စ န ဥပ္ပဇိဿတိ။ ယ Yathā vā pana mahindriyaṃ na obhisittati, tathā cakkhundriyaṃ na obhisittatīti. Āmantā. Cakkhundriyamūlakaṃ yathā ghānendriyaṃ na obhisittati, tathā itthindriyaṃ purisendriyaṃ na obhisittatīti. Āmantā. Yathā vā pana purisendriyaṃ na obhisittati, tathā ghānendriyaṃ na obhisittatīti. Āmantā. Yathā ghānendriyaṃ na obhisittati, tathā jīvitindriyaṃ na obhisittatīti obhisittati. Yathā vā pana jīvitindriyaṃ na obhisittati, tathā ghānendriyaṃ na obhisittatīti natthi. Yathā ghānendriyaṃ na obhisittati, tathā domanassendriyaṃ na obhisittatīti rūpāvacare. Tathā ghānendriyaṃ na obhisittati, no ca tathā domanassendriyaṃ na obhisittati. Asaññatate arūpe tathā ghānendriyañca na obhisittati, domanassendriyañca na obhisittati. Yathā vā pana domanassendriyaṃ na obhisittati, tathā ghānendriyaṃ na obhisittatīti āmantā. Yathā ghānendriyaṃ na obhisittati, tathā upekkhindriyaṃ na obhisittatīti rūpāvacare. Arūpāvacare tathā ghānendriyaṃ na obhisittati, no ca tathā upekkhindriyaṃ na obhisittati. Asaññatate tathā ghānendriyañca na obhisittati, upekkhindriyañca na obhisittati. Yathā vā pana upekkhindriyaṃ na obhisittati, tathā ghānendriyaṃ na obhisittatīti āmantā. Yathā ghānendriyaṃ na obhisittati, tathā saddendriyaṃ pañcendriyaṃ manendriyaṃ na obhisittatīti rūpāvacare. Arūpāvacare tathā ghānendriyaṃ na obhisittati, no ca tathā manendriyaṃ na obhisittati. Asaññatate tathā ghānendriyañca na obhisittati, manendriyañca na obhisittati. Yathā vā pana manendriyaṃ na obhisittati, tathā ghānendriyaṃ na obhisittatīti āmantā. Ghānendriyamūlakaṃ yathā itthindriyaṃ na obhisittati, tathā purisendriyaṃ na obhisittatīti āmantā. Yathā vā pana purisendriyaṃ na obhisittati, tathā itthindriyaṃ na obhisittatīti āmantā. Yathā purisendriyaṃ na obhisittati, tathā jīvitindriyaṃ na obhisittatīti obhisittati. Yathā vā pana jīvitindriyaṃ na obhisittati, tathā purisendriyaṃ na obhisittatīti natthi. Yathā purisendriyaṃ na obhisittati, tathā domanassendriyaṃ na obhisittatīti rūpāvacare. Tathā purisendriyaṃ na obhisittati, no ca tathā domanassendriyaṃ na obhisittati. Asaññatate arūpe tathā purisendriyañca na obhisittati, domanassendriyañca na obhisittati. Yathā vā pana domanassendriyaṃ na obhisittati, tathā purisendriyaṃ na obhisittatīti āmantā. Yathā purisendriyaṃ na obhisittati, tathā upekkhindriyaṃ na obhisittatīti rūpāvacare. Arūpāvacare tathā purisendriyaṃ na obhisittati, no ca tathā upekkhindriyaṃ na obhisittati. Asaññatate tathā purisendriyañca na obhisittati, upekkhindriyañca na obhisittati. Yathā vā pana upekkhindriyaṃ na obhisittati, tathā purisendriyaṃ na uppajjitabīti. Āmantā. Yathā purisendriyaṃ na uppajjitati, tathā sattendriyaṃ paññendriyaṃ manendriyaṃ na uppajjitatīti rūpāvacare arūpāvacare. Tathā purisendriyaṃ na uppajjitati, no ca tathā manendriyaṃ na uppajjitati asaññatate. Tathā purisendriyañca na uppajjitati, manendriyañca na uppajjitati. Yathā vā pana manendriyaṃ na uppajjitati, tathā purisendriyaṃ na uppajjitatīti. Āmantā. Purisendriyamūlakaṃ. Yathā jīvitendriyaṃ na uppajjitati, tathā somanassendriyaṃ na uppajjitatīti natthi. Yathā vā pana somanassendriyaṃ na uppajjitati, tathā jīvitendriyaṃ na uppajjitatīti uppajjitati. Yathā jīvitendriyaṃ na uppajjitati, tathā upekkhindriyaṃ satthendriyaṃ paññendriyaṃ manendriyaṃ na uppajjitatīti natthi. Yathā vā pana manendriyaṃ na uppajjitati, tathā jīvitendriyaṃ na uppajjitatīti uppajjitati. Jīvitendriyamūlakaṃ. Yathā somanassendriyaṃ na uppajjitati, tathā upekkhindriyaṃ satthendriyaṃ paññendriyaṃ manendriyaṃ na uppajjitatīti. Āmantā. Yathā vā pana manendriyaṃ na uppajjitati, tathā somanassendriyaṃ na uppajjitatīti. Āmantā. Somanassendriyamūlakaṃ. Yathā upekkhindriyaṃ na uppajjitati, tathā satthendriyaṃ paññendriyaṃ manendriyaṃ na uppajjitatīti. Āmantā. Yathā vā pana manendriyaṃ na uppajjitati, tathā upekkhindriyaṃ na uppajjitatīti. Āmantā. Upekkhindriyamūlakaṃ. Yathā satthendriyaṃ na uppajjitati, tathā paññendriyaṃ manendriyaṃ na uppajjitatīti. Āmantā. Yathā vā pana manendriyaṃ na uppajjitati, tathā satthendriyaṃ na uppajjitatīti. Āmantā. Satthendriyamūlakaṃ. Yathā paññendriyaṃ na uppajjitati, tathā manendriyaṃ na uppajjitatīti. Āmantā. Yathā vā pana manendriyaṃ na uppajjitati, tathā paññendriyaṃ na uppajjitatīti. Āmantā. Paññendriyamūlakaṃ. Paccaññikapuggalo-gāthā. Yattha yattha cakkhundriyaṃ na uppajjitati, tattha tattha sotindriyaṃ na uppajjitatīti. Āmantā. Yattha vā pana yattha sotindriyaṃ na uppajjitati, tattha tattha cakkhundriyaṃ na uppajjitatīti. Āmantā. Yattha yattha cakkhundriyaṃ na uppajjitati, tattha tattha ghānindriyaṃ na uppajjitatīti. Āmantā. Yattha vā pana yattha ghānindriyaṃ na uppajjitati, tattha tattha cakkhundriyaṃ na uppajjitatīti rūpāvacarānaṃ tesaṃ tattha ghānindriyaṃ na uppajjitati, no ca tesaṃ tattha cakkhundriyaṃ na uppajjitati. Pañcavokkāre pacchimabhavīkānaṃ asaññatattānaṃ arūpānaṃ tesaṃ tattha ghānindriyañca na uppajjitati, cakkhundriyañca na uppajjitati. Yattha yattha cakkhundriyaṃ na uppajjitati, tattha tattha iddhindriyaṃ na uppajjitatīti. Āmantā. Yattha vā pana yattha iddhindriyaṃ na uppajjitati, tattha tattha cakkhundriyaṃ na uppajjitatīti rūpāvacarānaṃ ye ca purisā eteneva bhavena katici bhave dasetvā parinibbāyissanti, tesaṃ tattha iddhindriyaṃ na uppajjitati, no ca tesaṃ tattha cakkhundriyaṃ na uppajjitati. tiṃsavorgāni pacchimabhūmikānaṃ attaññatattānaṃ arūpānaṃ, te taṃ tattha itthendriyañca na uppajjitvā cakkhundriyañca na uppajjitvā, yattha yattha cakkhundriyaṃ na uppajjitvā tattha tattha puriseṇḍriyaṃ na uppajjitvāti āmantā. Yattha vā pana yattha puriseṇḍriyaṃ na uppajjitvā tattha tattha cakkhundriyaṃ na uppajjitvāti rūpāvacarānaṃ yā sā itthiyo ittheneva bhāvena kātici bhave dasshitvā parinibbaṇitante, te taṃ tattha puriseṇḍriyaṃ na uppajjitvā, no ca tesaṃ tattha cakkhundriyaṃ na uppajjitvāti tiṃsavorgāni pacchimabhūmikānaṃ attaññatattānaṃ arūpānaṃ, te taṃ tattha puriseṇḍriyañca na uppajjitvā cakkhundriyañca na uppajjitvā, yattha yattha cakkhundriyaṃ na uppajjitvā tattha tattha jīvitindriyaṃ na uppajjitvāti attaññatattānaṃ arūpānaṃ, te taṃ tattha cakkhundriyaṃ na uppajjitvā, no ca tesaṃ tattha jīvitindriyaṃ na uppajjitvāti pacchimabhūmikānaṃ, te taṃ tattha cakkhundriyañca na uppajjitvā jīvitindriyañca na uppajjitvāti. Yattha vā pana yattha jīvitindriyaṃ na uppajjitvā tattha tattha cakkhundriyaṃ na uppajjitvāti āmantā. Yattha yattha cakkhundriyaṃ na uppajjitvā tattha tattha somanassindriyaṃ na uppajjitvāti āmantā. Yattha vā pana yattha somanassindriyaṃ na uppajjitvā tattha tattha cakkhundriyaṃ na uppajjitvāti. Ye ca cakkhukā upekkhāya upappajjitvā parinibbaṇitante, te taṃ tattha somanassindriyaṃ na uppajjitvā, no ca tesaṃ tattha cakkhundriyaṃ na uppajjitvāti tiṃsavorgāni pacchimabhūmikānaṃ attaññatattānaṃ arūpānaṃ, te taṃ tattha somanassindriyañca na uppajjitvā cakkhundriyañca na uppajjitvāti. Yattha yattha cakkhundriyaṃ na uppajjitvā tattha tattha upekkhendriyaṃ na uppajjitvāti arūpānaṃ, te taṃ tattha cakkhundriyaṃ na uppajjitvā, no ca tesaṃ tattha upekkhendriyaṃ na uppajjitvāti pacchimabhūmikānaṃ attaññatattānaṃ, te taṃ tattha cakkhundriyañca na uppajjitvā upekkhendriyañca na uppajjitvāti. Yattha vā pana yattha upekkhendriyaṃ na uppajjitvā tattha tattha cakkhundriyaṃ na uppajjitvāti. Ye ca cakkhukā somanassena upappajjitvā parinibbaṇitante, te taṃ tattha upekkhendriyaṃ na uppajjitvā, no ca tesaṃ tattha cakkhundriyaṃ na uppajjitvāti pacchimabhūmikānaṃ attaññatattānaṃ, te taṃ tattha upekkhendriyañca na uppajjitvā cakkhundriyañca na uppajjitvāti. Yattha yattha cakkhundriyaṃ na uppajjitvā tattha tattha saddindriyaṃ paññindriyaṃ manindriyaṃ na uppajjitvāti arūpānaṃ, te taṃ tattha cakkhundriyaṃ na uppajjitvā, no ca tesaṃ tattha manindriyaṃ na uppajjitvāti pacchimabhūmikānaṃ attaññatattānaṃ, te taṃ tattha cakkhundriyañca na uppajjitvā manindriyañca na uppajjitvāti. Yattha vā pana yattha manindriyaṃ na uppajjitvā tattha tattha cakkhundriyaṃ na uppajjitvāti āmantā. Cakkhundriyamūlakaṃ. Yattha yattha ghānindriyaṃ na uppajjitvā tattha tattha itthindriyaṃ na uppajjitvāti āmantā. Yattha vā pana yattha itthendriyaṃ na uppajjitvā tattha tattha ghānindriyaṃ na uppajjitabbatīti. Ye purisā ettenevabhāvena katīsi bhave dassitvā parinibbayussanti, tesaṃ tathā itthindiyaṃ na uppajjissati, no ca tesaṃ tathā ghānindriyaṃ na uppajjissati. Kāmāvacare pacchimabhavikānaṃ rūpāvacarānaṃ arūpāvacarānaṃ tesaṃ tathā itthindriyañca na uppajjissati, ghānindriyañca na uppajjissati. Yattha yattha ghānindriyaṃ na uppajjissati, tattha tattha purisindriyaṃ na uppajjisatīti āmantā. Yattha vā pana yattha purisindriyaṃ na uppajjissati, tattha tattha ghānindriyaṃ na uppajjisatīti. Yā itthiyo ettenevabhāvena katīsi bhave dassitvā parinibbayussanti, tāsaṃ tathā purisindriyaṃ na uppajjissati, no ca tāsaṃ tathā ghānindriyaṃ na uppajjissati. Kāmāvacare pacchimabhavikānaṃ rūpāvacarānaṃ arūpāvacarānaṃ tesaṃ tathā purisindriyañca na uppajjissati, ghānindriyañca na uppajjissati. Yattha yattha ghānindriyaṃ na uppajjissati, tattha tattha jīvitindriyaṃ na uppajjisatīti. Rūpāvacarānaṃ arūpāvacarānaṃ tesaṃ tathā ghānindriyaṃ na uppajjissati, no ca tesaṃ tathā jīvitindriyaṃ na uppajjissati. Pacchimabhavikānaṃ tesaṃ tathā ghānindriyañca na uppajjissati, jīvitindriyañca na uppajjissati. Yattha vā pana yattha jīvitindriyaṃ na uppajjissati, tattha tattha ghānindriyaṃ na uppajjisatīti āmantā. Yattha yattha ghānindriyaṃ na uppajjissati, tattha tattha domanassindriyaṃ na uppajjisatīti. Rūpāvacarānaṃ tesaṃ tathā ghānindriyaṃ na uppajjissati, no ca tesaṃ tathā domanassindriyaṃ na uppajjissati. Pañcavokkāre pacchimabhavikānaṃ asaññatattānaṃ arūpānaṃ tesaṃ tathā ghānindriyañca na uppajjissati, domanassindriyañca na uppajjissati. Yattha vā pana yattha domanassindriyaṃ na uppajjissati, tattha tattha ghānindriyaṃ na uppajjisatīti. Ye ca gaṇakā uppekkhāya upapajjitvā parinibbayussanti, tesaṃ tathā domanassindriyaṃ na uppajjissati, no ca tesaṃ tathā ghānindriyaṃ na uppajjissati. Pañcavokkāre pacchimabhavikānaṃ asaññatattānaṃ arūpānaṃ tesaṃ tathā domanassindriyañca na uppajjissati, ghānindriyañca na uppajjissati. Yattha yattha ghānindriyaṃ na uppajjissati, tattha tattha upekkhindriyaṃ na uppajjisatīti. Rūpāvacarānaṃ arūpāvacarānaṃ tesaṃ tathā ghānindriyaṃ na uppajjissati, no ca tesaṃ tathā upekkhindriyaṃ na uppajjissati. Pacchimabhavikānaṃ asaññatattānaṃ tesaṃ tathā ghānindriyañca na uppajjissati, upekkhindriyañca na uppajjissati. Yattha vā pana yattha upekkhindriyaṃ na uppajjissati, tattha tattha ghānindriyaṃ na uppajjisatīti. Ye ca gaṇakā domanassena upapajjitvā parinibbayussanti, tesaṃ tathā upekkhindriyaṃ na uppajjissati, no ca tesaṃ tathā ghānindriyaṃ na uppajjissati. Pacchimabhavikānaṃ asaññatattānaṃ tesaṃ tathā upekkhindriyañca na uppajjissati, ghānindriyañca na uppajjissati. Yattha yattha ghānindriyaṃ na uppajjissati, tattha tattha saddindriyaṃ paññindriyaṃ manindriyaṃ na uppajjisatīti. Rūpāvacarānaṃ arūpāvacarānaṃ tesaṃ tathā ghānindriyaṃ Na uppajissati, no ca tesaṃ tattha manindriyaṃ, na uppajjati pacchimabhavikānaṃ asaññatattānaṃ tesaṃ tattha gandhindriyañca na uppajjati, manindriyañca na uppajjati. Yadā vā pana yathā manindriyaṃ na uppajjati, tadā tattha ghānindriyaṃ na uppajjatīti āmantā ghānindriyamūlakaṃ. Yadā yathā itthendriyaṃ na uppajjati, tadā tattha purisendriyaṃ na uppajjatīti. Ye purisā etena bhāvena katici bhave dasetvā parinibbayassanti, tesaṃ tattha itthendriyaṃ na uppajjati, no ca tesaṃ tattha purisendriyaṃ na uppajjati. Kāmāvacare pacchimabhavikānaṃ rūpāvacarānaṃ arūpāvacarānaṃ tesaṃ tattha itthendriyañca na uppajjati, purisendriyañca na uppajjati. Yadā vā pana yathā purisendriyaṃ na uppajjati, tadā tattha itthendriyaṃ na uppajjatīti. Yā itthiyo etena bhāvena katici bhave dasetvā parinibbayassanti, tāsaṃ tattha purisendriyaṃ na uppajjati, no ca tāsaṃ tattha itthendriyaṃ na uppajjati. Kāmāvacare pacchimabhavikānaṃ rūpāvacarānaṃ arūpāvacarānaṃ tesaṃ tattha purisendriyañca na uppajjati, itthendriyañca na uppajjati. Yadā yathā itthendriyaṃ na uppajjati, tadā tattha jīvitindriyaṃ na uppajjatīti. Rūpāvacarānaṃ arūpāvacarānaṃ ye ca purisā etena bhāvena katici bhave dasetvā parinibbayassanti, tesaṃ tattha itthendriyaṃ na uppajjati, no ca tesaṃ tattha jīvitindriyaṃ na uppajjati. Pacchimabhavikānaṃ tesaṃ tattha itthendriyañca na uppajjati, jīvitindriyañca na uppajjati. Yadā vā pana yathā jīvitindriyaṃ na uppajjati, tadā tattha itthendriyaṃ na uppajjatīti āmantā. Yadā yathā itthendriyaṃ na uppajjati, tadā tattha domanassendriyaṃ na uppajjatīti. Rūpāvacarānaṃ ye ca purisā etena bhāvena katici bhave dasetvā domanassena upappajjitvā parinibbayassanti, tesaṃ tattha itthendriyaṃ na uppajjati, no ca tesaṃ tattha domanassendriyaṃ na uppajjati. Pañcavokkāre pacchimabhavikānaṃ asaññatattānaṃ arūpānaṃ ye ca purisā etena bhāvena katici bhave dasetvā upekkhāya upappajjitvā parinibbayassanti, tesaṃ tattha itthendriyañca na uppajjati, domanassendriyañca na uppajjati. Yadā vā pana yathā domanassendriyaṃ na uppajjati, tadā tattha itthendriyaṃ na uppajjatīti. Yā itthiyo etena bhāvena katici bhave dasetvā upekkhāya upappajjitvā parinibbayassanti, tāsaṃ tattha domanassendriyaṃ na uppajjati, no ca tāsaṃ tattha itthendriyaṃ na uppajjati. Pañcavokkāre pacchimabhavikānaṃ asaññatattānaṃ arūpānaṃ ye ca purisā etena bhāvena katici bhave dasetvā upekkhāya upappajjitvā parinibbayassanti, tesaṃ tattha domanassendriyañca na uppajjati, itthendriyañca na uppajjati. Yadā yathā itthendriyaṃ na uppajjati, tadā tattha upekkhindriyaṃ na uppajjatīti. Rūpāvacarānaṃ arūpāvacarānaṃ ye ca purisā etena bhāvena katici bhave dasetvā upekkhāya upappasitvā parinibbānayattanti, te taṃ tathā ekkhindriyaṃ na uppajjitvā, no ca te taṃ tathā ukkhittindriyaṃ na uppajjitvā, pacchimabhavikānaṃ attaññatattānaṃ ye ca puriṭā etenneva bhāvena katici bhave daṭṭhitvā domanassena upappasitvā parinibbānayattanti, te taṃ tathā ekkhindriyañca na uppajjitvā, ukkhittindriyañca na uppajjitvā, yathā vā pana yathā ukkhittindriyaṃ na uppajjitvā, tattha tathā ekkhindriyaṃ na uppajjitvāti. Yā itthiyo etenneva bhāvena katici bhave daṭṭhitvā domanassena upappasitvā parinibbānayattanti, tā taṃ tathā ukkhittindriyaṃ na uppajjitvā, no ca tā taṃ tathā ekkhindriyaṃ na uppajjitvā, pacchimabhavikānaṃ attaññatattānaṃ ye ca puriṭā etenneva bhāvena katici bhave daṭṭhitvā domanassena upappasitvā parinibbānayattanti, te taṃ tathā ukkhittindriyañca na uppajjitvā, ekkhindriyañca na uppajjitvā, yathā yathā ekkhindriyaṃ na uppajjitvā, tattha tathā saddhindriyaṃ paññindriyaṃ manindriyaṃ na uppajjitvāti. Rūpāvacarānaṃ arūpāvacarānaṃ ye ca puriṭā etenneva bhāvena katici bhave daṭṭhitvā parinibbānayattanti, te taṃ tathā ekkhindriyaṃ na uppajjitvā, no ca te taṃ tathā manindriyaṃ na uppajjitvā, pacchimabhavikānaṃ attaññatattānaṃ te taṃ tathā ekkhindriyañca na uppajjitvā, manindriyañca na uppajjitvā, yathā vā pana yathā manindriyaṃ na uppajjitvā, tattha tathā ekkhindriyaṃ na uppajjitvāti. Āmantā. Ekkhindriyamūlakaṃ. Yathā yathā purisendriyaṃ na uppajjitvā, tattha tathā jīvitindriyaṃ na uppajjitvāti. Rūpāvacarānaṃ arūpāvacarānaṃ yā ca itthiyo etenneva bhāvena katici bhave daṭṭhitvā parinibbānayattanti, te taṃ tathā purisendriyaṃ na uppajjitvā, no ca te taṃ tathā jīvitindriyaṃ na uppajjitvā, pacchimabhavikānaṃ te taṃ tathā purisendriyañca na uppajjitvā, jīvitindriyañca na uppajjitvā, yathā vā pana yathā jīvitindriyaṃ na uppajjitvā, tattha tathā purisendriyaṃ na uppajjitvāti. Āmantā. Yathā yathā purisendriyaṃ na uppajjitvā, tattha tathā domanassendriyaṃ na uppajjitvāti. Rūpāvacarānaṃ yā ca itthiyo etenneva bhāvena katici bhave daṭṭhitvā domanassena upappasitvā parinibbānayattanti, te taṃ tathā purisendriyaṃ na uppajjitvā, no ca te taṃ tathā domanassendriyaṃ na uppajjitvā, pañcavokkāre pacchimabhavikānaṃ attaññatattānaṃ arūpānaṃ yā ca itthiyo etenneva bhāvena katici bhave daṭṭhitvā uppekkhāya upappasitvā parinibbānayattanti, te taṃ tathā purisendriyañca na uppajjitvā, domanassendriyañca na uppajjitvā, yathā vā pana yathā domanassendriyaṃ na uppajjitvā, tattha tathā purisendriyaṃ na uppajjitvāti. Ye puriṭā etenneva bhāvena katici bhave daṭṭhitvā uppekkhāya upappasitvā parinibbānayattanti, te taṃ tathā domanassendriyaṃ na uppajjitvā, no ca te taṃ tathā purisendriyaṃ na uppajjitvā, pañcavokkāre Piṃsavokkāri pacchimabhavikānaṃ aṭṭhaññatatānaṃ arūpānaṃ yā sā itthiyo ettanevabhāvena katīsi bhave dasetvā upekkhāya upavissetvā parinibbāyessanti, tesaṃ tathādomanassindriyañca na uppajjissati, purisindriyañca na uppajjissati, yattha yattha purisindriyaṃ na uppajjissati, tattha tattha upekkhindriyaṃ na uppajjissatīti. Rūpāvacarānaṃ arūpāvacarānaṃ yā sā itthiyo ettanevabhāvena katīsi bhave dasetvā upekkhāya upavissetvā parinibbāyessanti, tesaṃ tathā purisindriyaṃ na uppajjissati, no ca tesaṃ tathā upekkhindriyaṃ na uppajjissati. Pacchimabhavikānaṃ aṭṭhaññatatānaṃ yā sā itthiyo ettanevabhāvena katīsi bhave dasetvā domanassena upavissetvā parinibbāyessanti, tesaṃ tathā purisindriyañca na uppajjissati, upekkhindriyañca na uppajjissati, yattha vā pana yattha upekkhindriyaṃ na uppajjissati, tattha tattha purisindriyaṃ na uppajjissatīti. Ye purisā ettanevabhāvena katīsi bhave dasetvā domanassena upavissetvā parinibbāyessanti, tesaṃ tathā upekkhindriyaṃ na uppajjissati, no ca tesaṃ tathā purisindriyaṃ na uppajjissati. Pacchimabhavikānaṃ aṭṭhaññatatānaṃ yā sā itthiyo ettanevabhāvena katīsi bhave dasetvā domanassena upavissetvā parinibbāyessanti, tesaṃ tathā upekkhindriyañca na uppajjissati, purisindriyañca na uppajjissati, yattha yattha purisindriyaṃ na uppajjissati, tattha tattha sattindriyaṃ paññindriyaṃ manindriyaṃ na uppajjissatīti. Rūpāvacarānaṃ arūpāvacarānaṃ yā sā itthiyo ettanevabhāvena katīsi bhave dasetvā parinibbāyessanti, tesaṃ tathā purisindriyaṃ na uppajjissati, no ca tesaṃ tathā manindriyaṃ na uppajjissati. Pacchimabhavikānaṃ aṭṭhaññatatānaṃ tesaṃ tathā purisindriyañca na uppajjissati, manindriyañca na uppajjissati, yattha vā pana yattha manindriyaṃ na uppajjissati, tattha tattha purisindriyaṃ na uppajjissatīti. Āmantā purisindriyamūlakaṃ. Yattha yattha jīvitindriyaṃ na uppajjissati, tattha tattha domanassindriyaṃ na uppajjissatīti, āmantā. Yattha vā pana yattha domanassindriyaṃ na uppajjissati, tattha tattha jīvitindriyaṃ na uppajjissatīti. Yassa cittassa anantara upekkhāsampayutta pacchimacittaṃ uppajjissati aṭṭhaññatatānaṃ, tesaṃ tathā domanassindriyaṃ na uppajjissati, no ca tesaṃ tathā jīvitindriyaṃ na uppajjissati. Pacchimacittasmiṃ khīṇaṃ tesaṃ tathā domanassindriyañca na uppajjissati, jīvitindriyañca na uppajjissati. Yattha yattha jīvitindriyaṃ na uppajjissati, tattha tattha upekkhindriyaṃ na uppajjissatīti, āmantā. Yattha vā pana yattha upekkhindriyaṃ na uppajjissati, tattha tattha jīvitindriyaṃ na uppajjissatīti. Yassa cittassa anantara domanassasampayutta pacchimacittaṃ uppajjissati aṭṭhaññatatānaṃ, tesaṃ tathā upekkhindriyaṃ na uppajjissati, no ca tesaṃ tathā jīvitindriyaṃ na uppajjissati. Pacchimacittasmiṃ khīṇaṃ tesaṃ tathā upekkhindriyañca na uppajjissati, jīvitindriyañca na uppajjissati. Yathā yathā jīvitindriyaṃ na uppajjitvā, tathā tathā saddhindriyaṃ paññindriyaṃ manindriyaṃ na uppajjitvāti. Āmantā. Yathā vā pana yathā manindriyaṃ na uppajjitvā, tathā tathā jīvitindriyaṃ na uppajjitvāti. Asaññasaddhānaṃ tesaṃ tathā manindriyaṃ na uppajjitvāti. No ca tesaṃ tathā jīvitindriyaṃ na uppajjitvāti. Pacchimasiddhasmiṃ khīṇaṃ tesaṃ tathā manindriyañca na uppajjitvāti, jīvitindriyañca na uppajjitvāti. Jīvitindriyamūlakaṃ. Yathā yathā somanassindriyaṃ na uppajjitvāti, tathā tathā upekkhindriyaṃ na uppajjitvāti. Yassa cittassa anantara upekkhāsampayuttā pacchimā cittaṃ uppajjitvāti, tesaṃ tathā somanassindriyaṃ na uppajjitvāti. No ca tesaṃ tathā upekkhindriyaṃ na uppajjitvāti. Pacchimasiddhasmiṃ khīṇaṃ asaññasaddhānaṃ tesaṃ tathā somanassindriyañca na uppajjitvāti, upekkhindriyañca na uppajjitvāti. Yathā vā pana yathā upekkhindriyaṃ na uppajjitvāti, tathā tathā somanassindriyaṃ na uppajjitvāti. Yassa cittassa anantara somanassasampayuttā pacchimā cittaṃ uppajjitvāti, tesaṃ tathā upekkhindriyaṃ na uppajjitvāti. No ca tesaṃ tathā somanassindriyaṃ na uppajjitvāti. Pacchimasiddhasmiṃ khīṇaṃ asaññasaddhānaṃ tesaṃ tathā upekkhindriyañca na uppajjitvāti, somanassindriyañca na uppajjitvāti. Yathā yathā somanassindriyaṃ na uppajjitvāti, tathā tathā saddhindriyaṃ paññindriyaṃ manindriyaṃ na uppajjitvāti. Yassa cittassa anantara upekkhāsampayuttā pacchimā cittaṃ uppajjitvāti, tesaṃ tathā somanassindriyaṃ na uppajjitvāti. No ca tesaṃ tathā manindriyaṃ na uppajjitvāti. Pacchimasiddhasmiṃ khīṇaṃ asaññasaddhānaṃ tesaṃ tathā somanassindriyañca na uppajjitvāti, manindriyañca na uppajjitvāti. Yathā vā pana yathā manindriyaṃ na uppajjitvāti, tathā tathā somanassindriyaṃ na uppajjitvāti. Āmantā. Somanassindriyamūlakaṃ. Yathā yathā upekkhindriyaṃ na uppajjitvāti, tathā tathā saddhindriyaṃ paññindriyaṃ manindriyaṃ na uppajjitvāti. Yassa cittassa anantara somanassasampayuttā pacchimā cittaṃ uppajjitvāti, tesaṃ tathā upekkhindriyaṃ na uppajjitvāti. No ca tesaṃ tathā manindriyaṃ na uppajjitvāti. Pacchimasiddhasmiṃ khīṇaṃ asaññasaddhānaṃ tesaṃ tathā upekkhindriyañca na uppajjitvāti, manindriyañca na uppajjitvāti. Yathā vā pana yathā manindriyaṃ na uppajjitvāti, tathā tathā upekkhindriyaṃ na uppajjitvāti. Āmantā. Upekkhindriyamūlakaṃ. Yathā yathā saddhindriyaṃ na uppajjitvāti, tathā tathā paññindriyaṃ manindriyaṃ na uppajjitvāti. Āmantā. Yathā vā pana yathā manindriyaṃ na uppajjitvāti, tathā tathā saddhindriyaṃ na uppajjitvāti. Āmantā. Saddhindriyamūlakaṃ. Yathā yathā paññindriyaṃ na uppajjitvāti, tathā tathā manindriyaṃ na uppajjitvāti. Āmantā. Yathā vā pana yathā manindriyaṃ na uppajjitvāti, tathā tathā paññindriyaṃ na uppajjitvāti. Āmantā. Paññindriyamūlakaṃ. Anāgatavāra niṭṭhitaṃ. အိန္ဒိယယမက သတ္တမပလ္လင် ပြီးပါ၏။ သာဓု သာဓု သာဓု။